Viele Banyak orang Menschen knüpfen an mengasosiasikan Kenntnisse pengetahuan im tentang Modell model von NLP NLP dengan harapan diffuse yang tidak jelas Erwartungen, tentang dass sie apa dann yang mit kemudian allen dapat mereka Problemen ihres lakukan Alltags dengan und semua masalah Unalltags kehidupan. zurechtkämen. Hallo, Kehidupan mein Name ist Chris sehari-hari dan Mulzer und kehidupan. ich bin Ay, Trainer salah für maki, ay. NLP und Hypnose. Ulangi deh. NLP, diese drei magischen Buchstaben, neurolinguistisches Banyak Programmieren, orang suggerieren ja mengasosiasikan auch in pengetahuan einer tentang model ganz NLP speziellen Form dengan die harapan yang tidak jelas tentang Handhabbarkeit apa yang der kemudian dapat Funktionsweise mereka deines lakukan Gehirns und damit dengan deiner semua Psyche, masalah kehidupan eine sehari-hari Annahme, die dan kehidupan durchaus sehari-hari. nicht Halo, nama gerechtfertigt ist. saya adalah Wenn du dich Ite dan etwas saya seorang in pelatih den untuk NLP dan historischen Kenntnissen von hipnosis. NLP NLP ini 3 huruf ajaib schlauer machst, pemrograman wirst du neurolinguistik mitkriegen, juga dass menyarankan die dalam cara yang Strömungen sangat der Zeit khusus in Amerika in den 70er pengelolaan Jahren, fungsi als das otak Modell von Anda NLP dan entwickelt dengan wurde, demikian genau jiwa diejenigen asumsi waren, yang dass sama man sekali tidak unzufrieden war, dass dibenarkan. die Gruppe derer, Jika die Anda maßgeblich an mendapatkan der sedikit Entwicklung des lebih Modells pintar von tentang NLP pengetahuan beteiligt waren, sejarah dass NLP, diese Anda Gruppe akan menyadari bahwa arus waktu di unzufrieden Amerika war di tahun mit dem, 70-an wie sich die ketika model NLP Psychologie, dikembangkan, persis mereka adalah Psychoanalytik und bahwa salah satunya tidak Psychotherapie puas bahwa gebärdete. kelompok mereka Mehr yang oder weniger, secara und das ist nicht signifikan sehr viel terlibat dalam unterschiedlich zu heute, pengembangan model war es NLP. eine Apa iterative, kelompok ini eine tidak puas dengan cara zufällige Art psikoanalis, von psikologi, dan Trial and psikoterapi Error, von Versuch und Irrtum, diperlakukan der dazu führte, kurang lebih, dan dass mit itu manchen tidak jauh Leuten die berbeda präzisere Modelle dari für sich zur apa yang Verfügung Anda hatten, die ada Erfolge sekarang. größer waren und mit Sebuah anderen Leuten die interaktif Erfolge jenis weniger waren. acara trivial Damit dan wollte die ursprüngliche error yang Gruppe berarti bahwa der dengan Entwickler von beberapa orang yang NLP memiliki aufräumen model yang und lebih wollte tepat standardisierte tersedia untuk Verfahren mereka, herbeiführen, keberhasilan die meningkat, jeder dan Mensch, also dengan auch orang Laien, lain auswendig lernen keberhasilan konnte menurun. und Dengan damit ini, kelompok beliebige asli pengembang NLP ingin hundertprozentige menghancurkan diri Erfolge mereka sendiri in dan ingin membawa psychotherapeutischen und prosedur standar yang psychologischen setiap Problemen orang dapat hatte. dipelajari dengan hati. Das ist so, diese Bahkan Rechnung ist orang so awam, nie dan richtig dengan demikian aufgegangen berhasil und im Ende ist es 100% auch gar nicht wichtig, dalam masalah denn mit dem psikoterapi heutigen dan und heute psikologis praktizierten Modell von mempraktikkan NLP model NLP. steht uns Kami ein memiliki model Sprachmodell und ein bahasa dan Verhaltensmodell zur model Verfügung, perilaku das yang tersedia weit yang über die berjalan ursprüngliche jauh di luar Intention niat asli. hinausging. Ada Es gibt aplikasi dan di Anwendungen im penjualan, Verkauf, es ada gibt Anwendungen in der aplikasi dalam pengembangan Persönlichkeitsbildung, es gibt kepribadian, Anwendungen in ada ich weiß nicht aplikasi etwas. di Wenn du ins saya Internet tidak gehst, tahu kannst du apa-apa. Jika herausfinden, dass Anda es für pergi di nahezu internet, jeden Anda Begriff eine dapat Kombination mengetahuinya. und NLP Ada gibt. kombinasi untuk Das halte hampir ich für setiap etwas istilah, übertrieben. dan NLP Jedenfalls saya denke ich pikir mir, itu agak jedem berlebihan Menschen sedikit. nutzen Setidaknya, Grundkenntnisse saya im pikir Modell semua von orang NLP. menggunakan pengetahuan dasar tentang model Einer der NLP. Salah wesentlichen satu Grundpfeiler des pilar Modells untuk von model NLP NLP adalah sind asumsi die dasar dalam model Grundannahmen im NLP. Modell vom Saya pribadi NLP. lebih Ich suka persönlich istilah itu bevorzuge den asumsi Begriff bermanfaat. Jika Anda hilfreiche pergi di Annahmen. internet dengan Wenn kata du kunci mit dem asumsi Stichwort asumsi Grundannahmen im dasar Modell von model NLP oder NLP atau Grundannahmen im asumsi dasar NLP ins Internet NLP, gehst, wirst Anda du akan menemukan wahre gaya Stilblüten Wernicke, finden dan und du Anda dapat kannst bis zu menemukan hingga 100 100 sinnfällige asumsi dasar Grundannahmen finden, die yang aus jelas allen yang Bereichen diambil des dari semua täglichen bidang Lebens kehidupan entnommen wurden sehari-hari, und dir dan helfen itu sollen, adalah im seharusnya membantu Alltagsleben Anda besser bergaul lebih baik zurechtzukommen. dalam kehidupan sehari-hari. Ich persönlich habe Saya mich auf pribadi terlibat 10 dengan 10 hilfreiche asumsi Annahmen im bermanfaat Modell dalam von model NLP, NLP dan eingelassen itulah yang und saya das ist es ajarkan auch, was dalam ich im praktik NLP NLP. Practitioner Masing-masing lehre. asumsi Jede dieser dasar ini Grundannahmen memiliki hat efek tertentu pada kehidupan sehari-hari. bestimmte Wirkungen Jika auf Anda dein membawanya ke Alltagsleben, hati, wenn du ada sie banyak denn artikel beherzigst. di Es website gibt auf saya meiner yang muncul Webseite tentang penerapan ketidan.com asumsi dasar di eine Menge kehidupan an sehari. Artikeln Di über sini die saya ingin Anwendung der memperkenalkan Grundannahmen im kepada Anda Alltagsleben. beberapa hal Hier möchte ich terpenting dir tentang perusahaan einige Anda, der dan secara wichtigsten singkat Grundannahmen menguraikan vorstellen und apa yang kurz dapat Anda skizzieren, lakukan dengannya, was du damit dan machen apa kannst und welche Bedeutung signifikansi diese asumsi dasar Grundannahmen ini auf terhadap dein persönliches kehidupan Leben haben pribadi können. Anda, Wie du karena vielleicht schon mitgekriegt mungkin hast, telah bin ich nicht so memperhatikan sehr in bahwa saya tidak psychotherapeutischer begitu Richtung arahkan unterwegs, psikoterapi, sondern möchte tetapi jungen ingin und älteren tua dan muda Menschen membantu helfen, orang untuk ein menjalani kehidupan selbstbestimmteres und glückliches yang Leben zu ditentukan führen,
Und sendiri dazu dan meine ich, bahagia, dan saya gehört pikir itu eine mencakup banyak Menge pengetahuan an dasar. Grundwissen, Sesuatu yang etwas, banyak was viele orang belum Menschen, pernah obwohl pelajari es meskipun einfach zu akan vermitteln mudah wäre, untuk nie menyampaikan, gelernt haben. sehingga So kannst Anda du bei juga mir das dapat Modell von melihat model NLP auch NLP als eine sebagai Art semacam kekosongan dasar Grundlehrkurs fürs untuk Leben kehidupan, sesuatu betrachten. apa yang dapat Etwas, was memberi dir, Anda lebih banyak wenn du es denn kebahagiaan beherzigst und dan wenn lebih du banyak für dich selber ein penentuan bisschen nasib sendiri nachdenkst, dalam kehidupan sehr viel Anda. mehr Glück Jika und Anda sehr viel mehr mengambilnya ke dalam Selbstbestimmung in hati deinem dan Leben jika geben Anda kann. memikirkannya Zurück zu sedikit den untuk diri Vorannahmen. sendiri, pertanyaan bukan negara Shan, Eine ini der adalah pepatah immer King wieder Morty, Bateson, gesagten dan saya pikir und itu juga häufig kembali ke konsep kedua fehlinterpretierten pengaruh besar Grundannahmen yang berpikir ist dalam im kategori Englischen Anda "the dari map is model not the NLP. territory". Die Apa arti frasa Landkarte yang ist relatif mudah nicht didengar die ini Landschaft. sekarang hanya Anda membuat kenyataan Das di ist ein otak Ausspruch von Anda Gregory melalui Bateson und ich glaube, er geht auch persepsi zurück dengan auf organ indera melalui Kossipski. Beides interogasi, große melalui melihat, Beeinflusser melalui der perasaan, Denkkategorie Anda des Modells von merasakannya NLP. Was melalui bedeutet berbohong, dieser dan apa lagi verhältnismäßig yang einfach saya zu tidak hörende tahu, Satz? semua yang Nun, lain ada di einfach. kepala Anda. Gambaran Du erschaffst dari dir realitas eine di sekitar Realität Anda in sesuai deinem sesuatu Gehirn. yang Anda Durch die lakukan. Wahrnehmung Ini mit deinen apa yang Sinnesorganen, Anda durch das Hören, lakukan. durch das Sehen, durch Anda das Fühlen, pegang durch das untuk Schmecken, durch tas das Riechen atau und hanya was weiß orang ich nicht untuk sonst noch alles. kenyataannya Gibt sebenarnya. es in Tapi deinem sayangnya Kopf bukan ein itu masalahnya. Abbild der Izinkan Realität saya um dich memberikan herum, bukti etwas, was du berdiri, machst? selalu berpikir Dieses, was du tentang hal gemacht hast, itu. Dunia hältst ini du für tegak, die Tatsache oder halt tetapi viele Menschen jika Anda für hanya eine memiliki tatsächliche pengetahuan Realität. dasar fisik Nur, dan optik dem ist fisik, leider Anda nicht tahu so. bahwa Oder gambar lass mich pada einen stehenden Anda Beweis geben. retina Überleg dir mal, terbalik, du siehst die Welt aufrecht. Aber wenn du nur tiba dan Grundkenntnisse in otak Anda Physik und melakukan physikalischer proses Optik hast, komputer weißt du, untuk dass auf membuat deiner gambaran Netzhaut berdiri Bild tegak, kopfstehend dan ankommt terlihat und oleh dein Anda. Gehirn einen Ada Rechenvorgang eksperimen menarik erledigt, ini dan um das Anda Bild benar-benar gerade dapat und menipu aufrecht persepsi stehend für Anda. dich Jika wahrnehmbar zu machen. membaca lirik lagu Da gibt es dieses pohon interessante Natal, Experiment Anda masih memiliki sekitar und du 4 kannst hingga deine 6 jam Wahrnehmung untuk tatsächlich menyesuaikan überlisten. otak Wenn du eine Prismenbrille trägst, Anda, dan wirst du nach sebagian etwa besar 4 bis 6 setelah Stunden tidur dein di malam Gehirn hari, angepasst Anda haben melihat meskipun und Anda membentuk meistens nach prismatik einem Schlaf segalanya in der Nacht ternyata siehst du, terbalik. obwohl Anda du eine melihat Prismenbrille gambarnya trägst, die tetap alles auf den Kopf stellt, lagi. siehst du das Bild Itu wieder hanya aufrecht. akan Lustig sangat wird es lucu erst dann, wenn du ketika die Brille Anda abnimmst, dann steht melepas nämlich, obwohl du kacamata Anda, normal guckst, kemudian alles auf dem berdiri Kopf. meskipun Anda Sehr terlihat frustrierend normal. für viele Menschen, Semuanya die aus terbalik, Neugierde sangat dieses Erlebnis machen. membuat Denn es dauert wiederum frustasi. etwa 4 Stunden, Bagi bis dein banyak Gehirn orang yang kapiert, dass die memiliki Welt andersrum pengalaman ini karena funktioniert. Und penasaran, dann jika perlu sekitar 4 musst du jam halt ke schauen, wie du otak Anda zurechtkommst. memahami bahwa dunia Dieses bekerja kleine Beispiel sebaliknya, soll dan dir kemudian für dich Anda selber bahwa vor perlu Augen führen, wie melihat bagaimana Anda bergaul. subjektiv dein Contoh Gehirn kecil ini akan Informationen menunjukkan verarbeitet kepada und zu Anda einer sendiri. Realität zusammensetzt. Kemudian Das berdiri hat nicht nur meskipun Anda etwas zu terlihat tun normal. mit den Semuanya optischen terbalik Eindrücken, sangat das hat membuat sehr viel frustasi auch zu tun bagi mit banyak deiner orang yang memiliki Glaubenswelt, pengalaman mit der ini Welt karena der penasaran. Glaubenssätze. Jika perlu Du brauchst dich nur sekitar mal 4 jam ke umzusehen otak Anda und memahami bahwa nachzufragen, dunia was bekerja Menschen sebaliknya, von dan der kemudian Welt Anda halten. hanya perlu Die Welt ist ein schlechter melihat Platz. Alle bagaimana Leute Anda meinen mir bergaul. schlecht. Ich bin Contoh für kecil Unglück ini gemacht. akan Ich kann menunjukkan kein Glück im kepada Leben Anda haben. sendiri Das bagaimana Universum meinte so subjektif und so und otak was Anda weiß ich sonst, berproses was nicht alles informasi dan für menempatkan negative und bersama-sama menjadi hilflose kenyataan Glaubenssätze in der yang Welt tidak hanya kursieren. ada hubungannya Die Frage dengan ist, kesan visual muss yang das so juga sein? banyak berkaitan Ich dengan weiß, dass es nicht so dunia sein muss. kepercayaan. Nur Anda dengan dunia kannst du so ohne keyakinan Anda weiteres hanya diese, perlu wenn du melihat, sie denn als lihat negativ dan erkannt bertanya hast, apa diese yang orang Glaubenssätze pikirkan verändern. tentang dunia Ich adalah weiß, tempat buruk. es Semua geht orang und es geht berpikir sogar relativ einfach. tentang saya Da dibuat kommt das untuk Modell von kemalangan NLP saya. wieder ins Spiel. Tidak dapat melihat Siehst du? keberuntungan dalam hidup. In Alam dieser semesta Richtung berkata möchte ich dir begitu, dan beibringen, apalagi deine yang saya tidak Realität, tahu segala deine Welt sesuatu untuk so zu keyakinan verändern, negatif. dass die Dan Realität, die du tak wahrnimmst, berdaya yang und die beredar di Realität, die dunia sich für dich ergibt, pernyataan und die Realität, die du haben möchtest, adalah apakah eins harus werden. seperti ini. Saya Meistens tahu ist das bahwa ein tidak harus glückliches und seperti ini. abenteuerliches Leben, Anda dapat wo du die dengan mudah Entscheidungen mengubah triffst und keyakinan wo du die ini Richtung in jika deinem Anda Leben telah bestimmst. mengenalinya sebagai negatif. The Saya map tahu is itu not berhasil, the dan itu territory. bahkan relatif Die mudah. Landkarte ist Model nicht die NLP Landschaft. ikut bermain lagi. So Apakah viele Anda melihat ke arah Konsequenzen ini? kannst du aus einer Saya ingin einzigen mengajari Anda Grundannahme untuk ziehen. mengubah Wenn realitas du Anda, eine dunia Anda zweite als Beispiel haben sedemikian möchtest, rupa die sehingga Bedeutung realitis
deiner Realitas yang Anda Kommunikation rasakan, liegt in der yang Anda Reaktion, rasakan die du dan realitas yang erfährst. muncul untuk Anda, Aber das habe ich doch gar nicht kenyataan gewollt. So höre ich oft inginkan Leute, die dann sebagai irgendwo besar gelandet waktu sind in itu adalah Argumenten kehidupan oder yang in bahagia Diskussionen dan oder in penuh Streitgesprächen. petualangan di mana Anda Und dann membuat haben sie gesagt, keputusan ich dan di habe doch mana Anda gesagt, menetapkan ja, arah dalam wenn du kehidupan Anda. kapierst, Peta dass bukan das, was du wilayah, sagst und was bukan du sagen lanskap. willst, Anda dapat etwas menarik begitu komplett banyak anderes sein kesimpulan kann dari als suatu das, was dein Gegenüber asumsi dasar. wahrnimmt, Jika Anda dann hast ingin du memiliki viel yang kedua, kapiert. sebagai contoh Auch hier gibt pentingnya es eine relativ komunikasi einfache terletak Lösung. pada Du kannst reaksi nämlich davon yang Anda ausgehen, alami. dass du erst Tetapi dann saya tidak mau dengan cara itu. richtig kommuniziert Saya hast, wenn dein Gegenüber sering auch mendengar orang yang verstanden hat, berakhir was du di sagen suatu tempat möchtest. dengan argumen Daran und atau dalam dabei hilft dir kondisi dann das atau dalam Nachfragen. argumen dan Was kemudian hast du verstanden? mereka Kannst du fragen, mengatakan wenn du ya, etwas jika gesagt hast Anda und wenn dein mengerti bahwa Gegenüber apa yang in Anda einem katakan hinreichenden dan apa Maße yang Anda das, was du ingin kommunizieren katakan wolltest, bisa so menjadi sesuatu wiederholt, yang sama dass du dich sekali darin berbeda wiederfindest, dari apa weißt yang du, Anda jetzt bicarakan hast untuk du kemudian kommuniziert. Anda telah mengerti banyak di sini. Ein Juga Fehler, ada solusi ein yang Fehler, relatif den sederhana, viele Menschen im yaitu Anda Alltagsleben dapat machen und ein mengasumsikan Fehler, apa der yang dir, wenn telah du eine Anda Führungskraft komunikasikan bist oder dengan benar wenn hanya dein ketika orang Arbeitsfeld yang mit melawan anderen dengan Menschen zu Anda tun juga hat, telah fatal sein memahami kann. apa yang ingin Anda katakan Überlege dir, tentangnya dan das, kemudian was du mengajukan kommunizieren pertanyaan willst, tentang ist apa yang längst telah nicht Anda das, mampu memahami was du akan kommuniziert membantu Anda hast. bertanya ketika Lass Anda mich zum telah Abschluss aus mengatakan den 10 sesuatu von mir dan ketika Anda melakukannya, hochgehaltenen, kemudian sampai batas stillschweigenden tertentu apa yang Anda Voraussetzungen, so sagt man komunikasikan, das, ingin NLP-Grundannahmen, mengulangi apa yang noch eine Anda zitieren, temukan die di ich dalamnya. Anda ebenfalls tahu für sekarang sehr wichtig telah halte. mengomunikasikan Das ist schon kesalahan-kesalahan ein yang Glaubenssatz, dilakukan den du nehmen kannst, und das ist banyak etwas, was orang du in dein dalam Herz nehmen kehidupan kannst und mit in die sehari-hari, Welt dan hinausnehmen kannst. kesalahan yang bisa Jede berakibat Form von fatal bagi Kommunikation Anda jika wiegt Anda eine seorang manajer positive atau Absicht jika Anda zugrunde. harus berurusan Wie dengan oft in orang lain unserer dalam Zeit bidang nehmen denn pekerjaan. die Leute an, Dapatkah Anda dass der berpikir tentang Gegenüber apa yang es ingin Anda negativ mit ihnen komunikasikan meinen jauh würde? dari apa Und yang wie Anda hilfreich wäre komunikasikan? es denn, Apa yang saya jeder simpulkan dari 10 Kommunikation, persyaratan jedem kecil Verhalten yang und jedem saya Sein junjung eine tinggi positive sehingga Absicht Anda zu mengatakan unterstellen? bahwa Stell dir asumsi vor, wenn du dasar das tätest, NLP müsstest du, mengutip auch satu wenn die lagi yang Ergebnisse saya nicht so positiv anggap für sangat dich sind, penting. Itu cukup nachdenken und keyakinan bahwa herausfinden, was Anda die dapat mengambil dan weitergehenden itu adalah sesuatu yang Anda dapat Motivationsstrukturen dapat ke deines dalam hati. Gegenübers Anda wären. dapat Selbst bawa das ist ke schon eine dunia große setiap Herausforderung für viele bentuk Menschen, komunikasi weil ich didasarkan pada meine, niat positif. dass in Seberapa unserer heutigen sering di Zeit zaman ganz viele kita Menschen sich orang lieber und menganggap mehr mit sich bahwa selbst beschäftigen als lain mit dem berarti itu Gegenüber. akan negatif Insofern dengan kannst du mereka, also dan betapa membantunya in karena dieser setiap orang Grundannahme berperilaku auch dalam eine setiap komunikasi, Übung dan in setiap orang adalah kommunikativen opsi positif Verhalten und untuk in tidak der Hinwendung zu anderen Menschen verstehen. berasumsi bahwa Siehst pelaku du, Anda harus berpikir so dan mencari funktioniert tahu apa richtiges struktur NLP. motivasi Das ist lebih keine lanjut dari trockene rekannya, Materie, bahkan wo du jika Paragraphen und hasilnya Techniken tidak auswendig begitu lernst und sie positif dann untuk Anda, systematisch bahkan oder itu unsystematisch, merupakan tantangan zufällig oder besar bagi absichtlich banyak irgendwann und komik irgendwo in karena deinem Leben saya anwendest pikir und dann alle Probleme dalam gelöst hast. Es ist dalam mehr oder waktu weniger kita eine hari Form ini von banyak poin lebih suka Modell, dan lebih was in den berurusan dengan diri einfachsten sendiri daripada dengan Grundannahmen orang lain. schon Dalam hal ini, Veränderungsmechanismen Anda für dich dapat bereithält, memahami die dein Leben dalam verändern asumsi können. dasar ini juga merupakan Jetzt stell latihan dir dalam vor, perilaku ich habe dir komunikatif 3 von den dan dalam beralih Grundannahmen ke orang nahegebracht. lain. Anda 10 melihat halte ini ich für adalah wichtig. cara Und kerja Grundannahmen NLP sind yang genau das, sebenarnya. was es sagt, Ini bukan materi Grundannahmen. kering, di Und dann geht mana es los Anda mit den mempelajari paragraf Grundtechniken im dan NLP. tertarik dengan hati dan Innerhalb von 10 kemudian Tagen menerapkannya kannst du secara lernen, alles sistematis das für dich atau und in tidak dein Leben sistematis, einzulassen secara acak und für atau dich so sengaja di anzuwenden, beberapa dass sich titik viele dan di deiner suatu tempat vermeintlichen dalam Probleme im kehidupan Leben ganz Anda, einfach auflösen. dan kemudian semua masalah Probier's aus. terpecahkan. Ich Itu lade dich kurang ein, komm lebih zum merupakan bentuk NLP-Practitioner. model Dort yang sudah werde ich dir ada, beibringen, ubah wie mekanisme einfach es yang sein kann, dein siap Leben zum untuk Besseren Anda zu dalam verändern. asumsi dasar paling Und sederhana yang denk mengubah drüber hidup nach. Anda. 3 kleine Grundannahmen. Saya telah Wenn du sie membawakan für dich asumsi ini beherzigst, wird sich schon 10. Saya alleine pikir nur mit tentang diesen 3 dan asumsi Grundannahmen dasar dein Leben persis verändern. seperti yang dikatakan.
Wenn dir Asumsi dieses Video kemudian dimulai gefallen dengan hat, teknik dasar. findest Di du NLP in dalam meinem 10 hari YouTube-Kanal Anda eine dapat Menge mempelajari mehr an semua ini. Videos über die Anda unterschiedlichen jika Bereiche, wie Anda du ingin deine membaca Beziehung lebih und lanjut, dein Leben jika optimieren ingin kannst. informasi lebih lanjut Und tentang wenn du apa mehr yang lesen Anda dengan möchtest, wenn du model mehr NLP yang Informationen masih haben dapat möchtest Anda über das, capai was du dalam mit dem hidup, Modell von NLP Anda noch dapat im Leben menemukan erreichen di beranda kannst. saya Geh auf meine lebih dari Homepage, du 200 findest artikel über tentang 200 berbagai Artikel zu den bidang kehidupan unterschiedlichsten yang dapat Bereichen im membantu Leben, Anda die dir membuat helfen können, lebih banyak mehr aus deinem kehidupan. Leben Terima zu kasih machen. atas Vielen perhatian Dank für deine Anda Aufmerksamkeit und vielleicht dan sehen wir uns ja mungkin bald kita in akan einem segera meiner bertemu di Workshops. salah satu bengkel tambang.